Hola, ¿qué tal chicos? Hoy vamos a jugar el juego del valero, que consiste en que esta bolita de aquí vamos a insertar en esta bolita de aquí. Entonces vamos a comenzar. Primer intento, segundo intento, tercer intento, cuarto intento, quinto intento, sexto intento, séptimo intento, octavo intento, noveno intento, y 10. Listo, esto ha sido todo y muchas gracias.